Muna king kay katamong kapag masusyan, iamong Roger Miranda. Kilaginig pa ang puan nga nakampuan ng Espiritu Santo. Amen. Manano na sana yung ginuan tabayanan na kayo at dinan sikanan. Ligtas na kayo king sablang marawak at iatad king kayang kayarian. At paratay sanang manatili kay kayungan. At kay kan timurin. Adwan taking ginuing patawaran o ring kasalanan tamo, ban migitang malalam makapakiragi kaniting banal na sakramento. Kinong Jesus kaya bening Apostol Pedro, papasyag mi king ikaing Kristo, hinganak ning mabiya Diyos, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo kaya bening Apostol Pablo, papasyag mi ing mabiya kami, uling mabiya ka kay kami, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Kinong Jesus king kaganapan ning panahon ding sablang bagi, magawalang metong keko, karin banwo, at ket king yato, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Pakaluluan mo kami o Ginoo, at patawaran mo ring sablaming kasalanan, pisan metongan mo kami king metong akasalpantiyanan, metong alugod, at tayran mo kami painturo king biye alananggo. Amen. Excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. At kingyato kapayapan ka rin taong kayang kaluguran, Ginong Diyos sa rining banwa, mayupayang Diyos sa tipa. Sasambanda ka, pasalamatan da ka, pupurihan da ka, paulining ke kang ligaya. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginong Yesu Kristong buktong nanganak ningi pa, Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ningi ato, pakaluluan mo kami, ikang makalukluk king wanan ningi pa. Tanggapan mo yung panalangin ni Gloria, Gloria, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Uling ikang bukod ng banal, ikang bukod ng Ginoo, ikang bukod din kakatas-katasan, Yesu Kristo.
Manalangin tamo. Ginuming Diyos, kingaldo iti pasalamatan da ka para karing apostol mong Pedro at Pablo. Ipagalo mo kay kami ang karelang kasalpanteanan at katapatan. Banat alakad miya busalmi ing pisamban, anno kenu lamabibye at mete, anting metong komunidad ng kasalpanteanan at lugod. Ibiya mo kay kami ang karelang kapaniwalan at tetagan, baning kabilugan na iyato makapakirakiyo, king mayap ng balitang Yesukristong kekang anak, ban maging eganaganayang bagay karing sabla, ngeni manggaman king alananggo. Amen. Pamamasang ibat king libruning dapat daring apostol. Kanita mo ring panahon na ito, pigmula na lang linupig Herodes ding miyembro ning iglesia. Pepatabtab ni Batal i Santiago, ing kapatad ng Juan. Inyang ikit ng iti, may kaibietula karing Hudyo, sinduna po at peparakap ni i Pedro. Iti milyari, kanitang kapiestan ding tinape ayalang lebadura. Kaybat ding de kapi Pedro, de lare king sukulan at karinde piliwas-liwas ginuardyan ding apat a grupong sundalos. Tsapat lakataw balang grupo. Isipan ng Herodes ing iarap ni karing memalen Hudyo kalabas ning Paskwa. Inya menatili yaking sukulan ni Pedro, dapot menalangin lang taimtim king Diyos para kayo ding miyembro ning iglesia. Kanitang benging bayo ni iarap Herodes king balen i Pedro, matudtudyo pilatan ding adwang gwardya. Makataliyo karing adwang tanikala. Atin mo naman gwardyang makabante king pasbol ning sukulan. Kabudabud, ing meto ngayang hel ning Ginoo at yukilob ning sukulan, at sinlag ing sala ka rin. Tepik ne pago ning anghel i Pedro. Ginising ne at nga na kaya, malagwa, mibangon ko. Kanita mo rin, may balagla karing gamat na ring tanikala. Sinabi na kanita ning anghel, miblas ka, at isulod mula ring sandalyas mo. Memintuyay Pedro at nga na kaya ning anghel, magbalabal ka at tuki ka kanako. Tikyaning Pedro luwal ning sukulan. Makanyan man, nabalo kanito nung tutuing daraptaning anghel. Bala na maninapya mo. Linabas la king mumunang bante, kaybat king kadwa at ikwarang miras king pasbul bakal apalwal papunta king syudad. May buklat yang dili na ing pasbul at melaos lang linwal. Tinuntun la king meto nga malating dalan at bigla ring kuwan ning anghel i Pedro. Kanita na api bule-bule Pedro ing melyari kayo at nga na, ngeni ko apipiho king iti tutupin. Tinubod nining ginuing kayang anghel at linigtas na ko king gamat ng Herodes at king sablang bagit tatangkarang daptan ding memalen Hudyo. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing anghel ning Ginoo, iligtas na loretang makitakot kayo. Ingangel ning Ginoo, iligtas na la, retang makitakot kaya.
Pasalamatan kay Ginoo kapilanman. Labi ko elatok ng pupuri kayo. Ing Ginoo yang pagmaragol ko. Makiramdam kayo at tumula. Ikong mayayalipusto. Ingangal ng Ginoo, iligtas na la, retang makitakot kaya. Parangalan niya kambe ko ing Ginoo. Miabe tayang puryan ing kayang lagyo. Menigapo ko king Ginoo at peki batana ko. Karing sablang takot ko, liligtas na ko. Ingangal ng Ginoo, iligtas na la, retang makitakot kaya. Lumawe ko kayo at tumula kayo, at eko mipakarine. Ing taong maliligalig, king Ginoo minaus yo, at yo pekiramdamane. King sablang dusa no, kinabos na. Ingangal ng Ginoo, iligtas na la, retang makitakot kaya. Inganghel ning Ginoo, babanten no retang makitakot at gagalang kayo. King panganib, liligtas no pa. Pilasan niyo at subukan ing kayang kayapan. Tumulayo ing taong kayo magsantungan. Ingangal ng Ginoo, iligtas na la, retang makitakot kaya. Ingangal ng Ginoo, iligtas na la, retang makitakot kaya. Pamamasang ibat, king gadwa ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Elumwat, misakripisyo na ako, uling di natang naing oras ning paglako ko, ketiking yato. May kilaban kong mayap, kim pamakiligligan, ato parang ko na, ing kanakong parasan. May natili kong tapat, king kasalpantayanan, ngeni tatanggapan ko ni, ing korona ning tagumpe, amisadya, para kanako. At ing Ginoo ing banal, aukum, yang miputong korona, king aldo ita. Emo kanako, nune patina kareng sablang malugod manenaya, kim panyatang ng pasibayo. Dapot, inantabayanan nako, at dininan sikanan, ning Ginoo. Bangapas siya, kung ganap, ing amano ning Diyos karing pagano, miligtas ko king asbuk ning leon. Ing Ginoo ligtas nako king sablang marok, at yamurin ing miyatad ka nako king kayang kayarian. Kaya ing ligaya, king kapilan paman. Amen. Amano ning Ginoo. Ika i Pedro, at baboniting batu, italakad ke ing iglesia ko, at ding pasbuling impyerno, ere daygan. Hallelujah. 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 Ing Ginoo mantabe ke kayo, At kakan timur, pamamasa king may pabalita, agpang kang San Mateo. igaya ke ko o Ginoo.
Inyang mira si Jesus bandaking balening Cesarea de Felipe, kitang nakaringkeng alagad, agpangking sasabihan daring tao, nino kanu, inganak ning tao. May kibatla, dingaliwa sasabihan da king ya hiwa na maminyag, dingaliwa sasabihan da king ya Elias, at atin namang sasabing ya, yung propeta Jeremias, o metong yakaring propeta. Oy kayo nga ng kinutang karela, nino ako. May kibatsay Simon Pedro, ika in Kristo, hinganak ning Diyos amabiye. Nga ng Jesus kayo, Simon, anak ng Juan, mapalad ka. Uling sinabi mo, ni batan king tao, nune kangig pa kong atsubanwa. Ya mismo ing pepabalo kanita keka, at ako sasabihan ko keka, ika i Pedro, at babaw niting batu, italakad ke ing iglesia ko. Ading pasbol ni impyerno, ere sambutan. Ibiya ko lake karing susi ning kayarianing banwa. Nano maning emo ipaintulot ketiking yato, emo naman mipaintulot karin banwa. Nano maning ipaintulot mo ketiking yato, karin man banwa mipaintulot. Hing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Purihin kay ka, O Kristo. Mayapayabak po kikaingan at maligayang kapiesta ng San Pedro at San Pablo. Sa araw na ito, ginugunita natin ang dakilang kapistahan ng dalawang haligi ng ating simbahan. Dalawang siguro matibay na haligi. Kilala natin ang katauhan ni Pedro, o tinatawag na Simon nung una, at si Saulo. Diba? They were changed their names. Si Simon na naging alagad, tinawag ni Jesus upang maging isa sa kanyang mga alagad. Naging 12 alagad ang pinili ng Panginoon. At ginawa niyang leader si Simon. Bagamat kilala siya sa pagiging masigasig, pero nandoon sa pagkatao ni Simon ang kahinaan. Dumating ang kahinaan yun lalong-lalo na nung mahuli ang ating Panginoon at magsakripisyo para sa sangkatauhan. 3 beses niyang itinatwa ang ating Panginoong Jesucristo. For me, that kind of denial is more painful than the betrayal of Judas. Si Judas, isang beses lang niyang tinraidor ang Panginoon. Pero si Simon, 3 beses itinatwa niya ang Panginoon, hindi ko siya kilala. And for a friend to tell that one to everyone after experiencing, naranasan niya kung paano namuhay sila bilang kanyang mga lagad, tinuruan sila, finorm sila. At that very moment, sasabihin ni Simon, 3 beses nung tinatanong siya ng mga tao, hindi ko siya kilala. Pero yung 3 beses na pagtatuwang yun, ay kumbaga pinofresay na ng ating Panginoon, diba? Sinabi niya kay Pedro, bago tumilawok ang manok, 3 beses mo kong itatatuwa. Kaya nga napakaganda ng imahe ni San Pedro na may kasamang manok. Tapos sa kanyang mga kamay, hawak niya yung susi. Sa gisag ng kahinaan niya,
at kasagsagisag ng kanyang lakas. Dahil dito sa Ebanghelyong narinig natin, ipinahayag niya kung sino ang anong pagkakilala niya sa ating Panginoong Hesukristo. Ika'y Kristo, anak ng Diyos sa mabi. Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. At papalitan ko ang pangalan mo, ikaw ay Pedro. Sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking simbahan. Napakaganda. Bagamat nandoon yung kahinaan niya, ipinahayag niya ang tibay ng kanyang pananampalataya tungkol kay Jesus. Sa unang pagbasa narinig natin na nangangaral sila, pero si Herodes, pinakulong sila. At hindi hayaan ng Panginoon na manatili sila sa kulungan ng kadiliman at iniligtas sila ng isang anghel sa pagkakakulong at nagsimulang ipinagpatuloy ang kanilang pangangaral. Ganon ang isang Kristiyano na nananalig hindi sa kanyang sariling lakas, kundi sa lakas na galing sa ating Panginoong Hesukristo. Si Saulo ay mamamatay tao. Batid natin ng kanyang buhay ay kumbaga isusumpa natin siya siguro nung una. Bakit? Pinaparusahan niya, nililigalig niya lahat ng sumasampalataya kay Kristo. Pero gagamitin yun ng ating Panginoon nung araw na siya'y papunta sa Damasco upang sa ganon patayin lahat ng mga naniniwala kay Kristo doon sa bayang yon. Pero bago pa siya makarating doon, batid natin ang istorya, na-converte siya sa pamamagitan ng pagpapakita ni Kristo na muling nabuhay. Sino ka, Panginoon? Ako si Kristo na iyong pinaparusahan. Ibig sabihin, si Kristo ay naroon sa lahat ng mga sumasampalataya sa Kanya. Nano mang depat mo, karening malating kapatad mo, yan kako, depat mo nga naning Kino. Kanya, itong dalawang ito na naging pundasyon o haligi ng ating simbahan ay nananatiling nagpapatatag sa ating pananampalataya dahil kay Kristo. Si Kristo ang siyang nagpapalakas sa ating lahat. Maraming tumutuligsa sa ating simbahan. Maraming sekta ang mga tumutuligsa. Pero matatag pa rin ang simbahan natin. Kahit na namatay na ang maraming Santo Papa, merong umahalili. Sapagkat hindi na naisin ng Diyos na mamatay ang mismong simbahan na tinatag niya mula sa matigas na pananampalataya ni Pedro. Sa ibabaw ng batong ito, itatatag ko, itatayo ko ang aking simbahan. Ibibigay ko sa iyo ang susi. Ano man ang panaigin mo dito sa lupa ay maaaring panaigin sa langit. Ang hindi mo panaigin dito sa lupa ay hindi maaaring panaigin sa langit. Yun ang authority na binigay sa ating Santo Papa. Ang unang Santo Papa na it was transferred also even to the succession of popes afterwards. And now our leader is Pope Leo XIV. Isa siyang Agustinian. Matatag. Kahit na maraming pwersa na kumakalaban, naroroon. Saan nang gagaling ang lakas? Kay Kristo. Mga kapatid, kapag ang buhay natin, ang sandigan natin ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo, walang makapagtatalo sa atin. Sabi nga ni San Pablo, natapos na ang lahat. I have run the race. I have fought the good fight. I have run to the finish. Sana yun ang ating naisin sa buhay natin
na manatili tayong matatag anong mga mapagsubok na naranasan natin laban sa ating pananampalataya. Dahil doon makikita kung saan tayo nakafocus. Kapag ang buhay natin bilang Kristiyano, nakafocus lagi kay Kristo, hindi tayo matatalo ng kadiliman. Naway ang banal na Eucharistia ang ating pinagdiriwang sa araw ng dakilang kapistahan ng dalawang haligi ng simbahan na sina Pedro at San Pablo. Ang siyang magbigay ng lakas sa ating lahat upang madaig natin ang kasamaan o kadiliman o kasinungalingan na lumalaban sa katotohanan. Manatili tayo sa katotohanan. Yakapin natin ang katotohanan na walang iba kundi si Kristo. Amen. Sasalpantaya ko, King Joseph pang maipayang totoo, Lina lang King Banwa ang ponyato. at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong aginuta mo, pengagleking upaya ng Banal Espiritu, ibait kang Santa Mariang Birhen, Lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako King Cruz, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, King Katlong Aldos, sinubliang mebye, epaitas siya banwa makaluklok wananing Diyos, panglubos mayupaya, iba't ka rin magbalik yan naman keti, banmukum ka rin mabiyang pon mga mate, sasalpantaya ko King Banal Espiritu, King Banal Kapulungan Katolika, King Pamisamak din banal, King Pangapatawa daring kasalanan, King Pangasabirang Mering Mete, at King Bie Alananga. Amen. Kaniting kapiestan ding Apostol Pedro at Pablo, adwang asyas ning Iglesia, manalayan tamo kang Isus, ng anak ning Diyos, at nga tamong sumabi, Ginoo, antabayanan mi ingke kang balayan. Ulitan tayo po. Ginoo, antabayanan me, ingke kang balayan. Ginoo, gewa mo i Pedro, magliligo asan. Meto nga magliligo ka ring tao. Mitubod kang bayong apostol ngeni, bangda ka laring makaramdam, kingke kang amano. Inya ngaming manalangin. Ginoo, antabayanan me, ingke kang balayan. King dagat-dagatan, inutos mong manahimik ingangin, banimbang karing alagad, lumbog. Ipaglualume, ingke kang iglesia, karimbagyuning kasalukuyan a panahon, at pagkaluban mong sikanan ding kayang mamuntukan, inya ngaming manalangin. Ginoo, antabayanan me, ingke kang balayan. Kay ba't mong sinubling mebye, tinipon mong makapadurot kang Pedro, ring sasalpantaya keka, anting mayap mong pastol. Tipunan mo ring sabla mong balayan king metong akawan, inya ngaming manalangin. Ginoo, antabayanan me, ingke kang balayan. Tinubod me ingke kang Apostol Pablo, bang ipanara limayap a balita, karing pagano. Bustan mong dasnan naning, kekang mensahe, imbalang lelangan, inya ngaming manalangin. Ginoo, antabayanan me, ingke kang balayan. Pigkatiwala mo, king kekang iglesia, ring susining kayarian, ibuklat me ing pasbol ning banwa, kareng hanggang sasalpantaya, king malugod mong lingap, inya ngaming manalangin. Ginoo, antabayanan me, ingke kang balayan. Ngeni, adwanta mo po ing sarilitang kapagnasan. Ginoong Jesus, kambilan ming kang iglesia, papanatilian mong mabiyeng kay kaming kasalpantayanan, at bustan mong sumulong indiwa ng komunidad kay kami, ngeni at kapilan paman. Amen.
Manalain kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggapi harapan ng Diyos, sigpang mayupayan totoo. Tanggapan sana ning ginuiting daon karing gamat mo, king ikapuri ang po ni kaligaya ning lagyo na, king ikasaplala tamo ating mabilog ng banal a kapulungan. O ginuming Diyos, kareting tandaning tinapi at alak, umemo nang ibiyeke kami, Yesus, sa anak mo. Dinan mo king kamalayan, king pepabustan ming datang busal mi, eba ni sinop miya para karing king sarili, anting maulagang pibandyan. Nunay kalupa ring apostol mong Pedro at Pablo, banyatad miya karing sablang taong malapit at marayo. Gawan ming malyaring akilaling anak mo kay kami, banding sablang tao puryanda ka. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginomi. Amen. Ing ginuman tabi at kay kayo, At kekan tasyo la rin pusoyo. pakatas na la king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo Diyos, tamong. Iti karapat dapat ampon matuloy. Tunay ping karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati, at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lobos mayupaya. Kakapnuan mong tula ring keking puso, kabang parangalan mila ring dakila mong apostol, Pedro, ing pamuntok mi king kasalpantayanan, at Pablo, ing matenakan at talapanaral. Pedro, tinasning Santa Iglesia, iba't king tapatakawan ng Israel. Pablo, delani, ing kekangaos, karing bansa, at meging talaturune ning yato. Hingbalang metong king pinili ng paralan, tinipun at pisan metong, imbugtong ng pamilyang Kristo. Pareho lang me kirake king kamatayan ning metong a martir, at ngeni mapupuri king balang sulok ning yato. Huli nita kambering sablang koro ring anghel karin banwo, daralit ming kekang ligaya. Lain makiabelantok ng babiya kapurian keka, at ngaming magkanta. Kang ligaya, Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nganyay datang, king lagyo ning ilog. Nganyay datang, king lagyo. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Wandarta, king lagyo ning ilog. Wandarta, king lagyo ning ilog. Tunay kaping banaloigpay kim panibataning sablang kabanalan, huli nita pagparalang pumipabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan at daya, ning ginoming Yesu Kristo. Bayam mi daon ko sang loob kim pamaylas at kamatayan, kinuwaning tinapi. At pepasalamat siya kay kapiraso ni, at binyene ka rin kayong disipulo nga na. Kunan niya itikongan at kanan niya, hitiin ka na akong katawan, hamidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuha ng kalis pasibayang pepasalamat keko at binyening kalis karing kayong disipulo nga na kuanan niya iti ko ngan minum ko kaniti iti ang kalis ning kanakong daya hindaya ning bayo talananggang tipan ami bubu para keket para karing sablang tao banket ami patawaran laring kasalanan daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, Cristo Medea, Cristo Mabieya, at datang yapang. Inyang inigaga na kami ipahing kamatayan pamanyabli ng may biyaning anak mo. Darami kay kaiting tinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kay kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo kay ka. Mapakumbaba ming pagamuha mo king kami ansa ng misulusulo. King gatawan at dayang Kristo tipunan na kami anting metong ning banalay espiritu. Gana kami ipay sa iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap yaking lugod, kambya ng Leo akya kaming Papa, Florentino yung kaya kaming Arsobispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman di kapatid ming Pepay nawat maninayin subling mi, adi sablang miya ang unabi, lalong lalo na Pablo. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan, gaan mo kiyang karapat dapat magkamit king biyala nangga, ban kaya ng maring birihen indunin Diyos, isanusin kayang banalay esposo, kaya bering apostol, San Pedro at San Pablo, at din sablang santo at tinupat king malmong kaburian, king kay kabaning panahon, purihan dakat paligayan, kapamilatan na Yesu Kristong kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo kambiyan at kay pangmayupayang totoo kagum ng Espiritu Santo, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngayon ni manalanta mitong lugod at kapanaligan king pakaringamanong tiro na kikatamo ning Ginoo. At yubanwa, isambang yaing lagyo mo. At tanging kayarian mo, ipamintuan ing loob mo, et isulit antibanwa, ipamintuan ing loob mo, ing kakanan ni King Aldo Aldo, ibiemo ke kami King Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kami, ing sa
O Ginoong Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kay kayo. E mo sa babaligdan din kay kaming kasalanan, nunalawan mong kasalpantayanan ng kay kang iglesia, at pamayapan mo ang pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, mantabi sa kapilan man kay kayo, At kay kaan timuri. pakitampungin mi kakametong tamo king kapayapaan. Oy ni Kristo, ing anak ning Diyos sa mabye. Ing kordero ning Diyos sa milalakok ing kasalanan ning yato. Nuan laring mayaws, kaniting apunanan ning kordero. Ginoo, ay kumatampang tanggap kay ka, dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayat na ako. Simon Pedro, kaluguran mo ko, huwag balo mong kaluguran daka, pakanan mulat, ingatan mula, dening tupaku. Simon Pedro, kaluguran mo ko, huwag balo mong kaluguran daka, pakanan mula, ingatan mula, dening tupaku. Simon Pedro, kaluguran mo ko, huwag
ngalan, patingin mo burin. Ayan, Simon, Simon, Pedro, tugi kaganako. Manalangin tamo. Ginuming Diyos kari Pedro at Pablo, dingadwa ng asyas ning kekang iglesia, pepakit kang halimbawa kari ngadwa ng katangian ning katawan ni kekang anak, katapatan king mabiyet tradisyon, at sigasig king pamagmisyon. Bustan mo manatilya kaya kaming Espiritu ng Jesus, ban pareo milang parating ari ng lugal, ban king pamiyayaliwa, ringkalam, makapasin metong kami, king metong akatapatan, at kasalpantianan, kang Jesucristong ginomi, manggaman king alananggo. Amen. Ing Ginoo mantabi ake kayo, Ekan Timoy. dukuyo rin buntok yo para king masusing bendisyon. Aduan tamo yung bendisyon ng Diyos, banita mo, ring maging iglesia ng Pedro, matatag king kasalpantianan, makatalakad babo ning batu, misasan metong anting katawan ng Kristo ay malyaring malupig. Maging iglesia na katamo namang Pablo, masigasig, alangangganan, mibibiling patag hanggang i Kristo, ere akilala ring sabla. Mananon sana yung Diyos, bendisyonan na kayo, ating metong ay iglesia, ingigpa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Umetan at maging ingkabilugan na yato ating katawa ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Kung mag-birthday